Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫичӗ тӗслӗ пултарулӑхпа ялкӑшакан Светлана Асамат 70 ҫулта 27-мӗш кӗнеке авторӗ пулса тӑчӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче харӑсах унӑн тӑватӑ кӗнекин хӑтлавӗ иртрӗ. Пӗрре илтсен кунӗпе пуҫра ҫаврӑнса ҫӳреме пултаракан вуншар юрӑ авторӗ Светлана Асамат чӑваш тӗнчишӗн тӗлӗнмелле пуян тупра. Унӑн чунтан шӑранса тухакан кӗвӗллӗ хайлавӗсем кӗске самантрах халӑхӑн пулса тӑраҫҫӗ, итлекене кӑмӑл туличчен савӑнтарма пултараҫҫӗ. Чи малтан эп сан сассуна илтнӗ радиопа эс юрланине. Тӗлӗнмелли темле шалтан тухакан сасӑ, темле вӑйлӑ сасӑ, илемлӗ юрӑсем. Вара пӗррехинче калаҫса кайрӑмӑр. Пӗрмай параҫ, пӗрмай параҫ. Кун иртни пӗр кунта темиҫе мӗн юн параҫҫӗ. Ҫакна вӗт йӑлӑхтарса ҫитерме те пултарать ҫав парӑнас хӑраса та пӑрҫа пек юрамасть пама. Мӗншӗн тесен Людмила яланах итлес килмелле пултӑр тет. Кунне темиҫе паратчӗҫ. Халӑх юратӑвӗпе хавхаланса Светлана Васильевна хайлав хыҫҫӑн хайлав шӑрҫалать, кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке кӑларать. Пӗрремӗш хут вара вӑл 27 ҫулта чухне «Ялав» журналта пичетленнӗ. Халӗ вара кӗнекисен шучӗ те 27 ҫитрӗ. Вӗсенчен тӑххӑрӑшӗ вырӑсла, вунсаккӑрӑшӗ чӑвашла кун ҫути курнӑ. Ҫак тӑватӑ кӗнекене вара вӑл пӗр ҫулталӑкра пухса хатӗрлеме вӑй ҫитернӗ. Чӑннипех те ҫулталӑкне тӑватӑ кӗнеке пичетлесе кӑларма ансат мар. Кунта ӗнтӗ вӑхӑт та кирлӗ, вӑй-хӑват та кирлӗ, чӑтӑмлӑх кирлӗ. Тата кӗнекесем ҫитменнине унӑн кӗнеке шучӗ пултӑр тесе кӑларнӑ кӗнекесем мар. Чӑннипех те шухӑша яракан кӗнекесем. Ҫурхи ҫаврӑм кӗнекене автор ачасем валли ҫырнӑ. Теприне «Чыс та мухтав сире» ятпа кӑларнӑ сӑвӑсен пуххине тӗрлӗрен пултарулӑх ушкӑнӗсене, юлташӗсене, сумлӑ поэт-ҫыравҫӑсене халалланӑ. Вӑл йышра Айхи, Ҫеҫпӗл, Иванов, Хусанкай тата ытти те. Хӑтлаври виҫҫӗмӗш кӗнеке «Совесть» вырӑсла ҫырнӑ калавсен пуххи. Тӑваттӑмӗшӗ те вырӑс чӗлхипех «Мысли, гости, угости» икӗ йӗркерен тӑракан каларӑшсем. Мысли гости гости чӑннипех те пин пуҫа кунӗпе иртен пуҫласа кайччен мӗнле кӑна шухӑш кӗрсе вырнаҫмасть. Пирӗн ҫав шухӑшсене йышӑнмалла, вӗсем хӑнана килеҫҫӗ вӗт-ха. Пирӗн вӗсемпе калаҫмалла, пирӗн вӗсенчен мӗн те пулин илсе юлмалла тата ҫав шухӑша, сан ӑша килнӗ шухӑша та хамӑртан кӑларса ямалла ҫимӗҫпе, кучченеҫпе. Вӑл мана пӗрле илсе хӑварнӑ мӗнле те пулин ӑслӑ япала. Эп те ӑна хам ӑшра мӗн пуррине парнелесе яратӑп. Мӗншӗн тесен ҫав шухӑш вӑл пӗтмест вӗт, вӑл вилмест вӑл, ҫунса каймасть вӑл, вӑл вӗҫсе ҫӳрет. Вӗҫсе ҫӳрет те вӑл хӑйне валли тата тепӗр миме шырать. Унта кӗрсе урӑх ҫынпа калаҫать. Эпӗ пуянлатнӑ шухӑш. Поэзипе проза анинче тарӑн суха янӑ Светлана Асамат кирек епле лирика жанрӗнче те тухӑҫлӑ тӑрӑшать. Ун йӗркисенчи тарӑнлӑха вара пурте ҫийӗнчех туйса илеймеҫҫӗ. Унӑн сӑввисенче темле ансатлӑх та пур, анчах та ҫав ансатлӑхра тарӑн шухӑш пытарӑннӑ. Ҫав тарӑн шухӑш мӗнре палӑрать-ха вӑл? Светлана Васильевна хӑйӗн хайлавӗсенче классикӑлла тата халӑх сӑмахлӑхӗнчи формӑсене, туртӑмсене ӑнӑҫлӑ вырнаҫтарма пултарнинчен килет. Икӗ йӗркеллӗ сӑвӑ-и вӑл, тӑватӑ йӗркеллӗ ҫавра-и вӑл, тата унӑн пултарулӑхӗнче ултӑ йӗркеллӗ, сакӑр йӗркеллӗ ҫаврасене те асӑрхама, курма пулать тейӗпӗр. Вӑл чӑваш халӑх философийӗнчи чи курӑмлӑ ӑс-хакӑл енӗсене, чун аптраманлӑхне, парӑнманлӑхне, йывӑрлӑха ҫӗнтерме пултарнине эпир асӑрхама курма пултаратпӑр. Ун ҫинчен вӑл чӑваш ватти пек темле пӗр вӑхӑтрах ансат та, ҫав вӑхӑтрах тата шахвӑртса та калама пӗлет. Юрӑҫ, композитор, сӑвӑҫ, прозаик, журналист, публицист, пур енлӗ пултаруллӑ искусство деятелӗ ӑсталӑхне кашни кунах тӗрлӗ ӗҫре туптать. Ҫавӑнпах ӑна халӑх юратать те. Юратнӑ, юрататӑп, малалла та тетӗпӗр, 30-40 ҫул юратасчӗ-ха. Юратасчӗ, пӗр-пӗрне юратасчӗ. Асаматӑн ҫӗнӗ кӗнекине пахалама пӗлӗшӗсемпе тус-юлташӗсем, унӑн тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхне хаклакансем йышлӑн пухӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫавра сӗтел тавра ирттерме палӑртнӑ хӑтлав хӑнасене вырнаҫтарайманнипе пысӑк залра пулчӗ. Ҫӑтмах евӗр сад пахчи, чечекӗсем, йывӑҫҫи, ҫырлийӗсем, ҫимӗҫсем хӑнасемшӗн чун уҫҫи. Чечесчӗ пылпала, тӗрлӗ ҫырласемпеле, чечесчӗ пыл ҫиесчӗ хамӑр тӑвансемпеле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.